Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Jean adinan inlanad ti address na. Ngem sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Melvin Desio Mayomes, Mavi Colpato, Lilibeth Sugitan, Maribel Bowat, Lydia Yao China Mix Vlog, Merisha Bailen kan Mylene Tabonan. Kastamat kada Mary Pearl Pagirigan, Nati Agustin, Jaime Rodriguez, Corazon Balaan, Lavleya Cravajal, Leia Afunay, Wensky Ohas kan Ronald Balanag. Makablaawan ni Virgilio kan Jovimar Samurong ti Aringay La Union, from Linda Samorong ti Ilocos Sur. Ma'am Charmaine iti Crown Legacy Hotel from Macul Gamer. Amin at Agabaggaw from Kevin Caleda. Merlin Mayumis ti El Pasio Restaurant San Fabian Cayapa from Joy Banis. Shout out kada Jennifer Napiloy, Chona Labugen kan Arlene Palentino. Takang kan Passion Family from Jensen Passion. Christian Piano, Jan Kabulay, Jan Mark Mina, kastamot ni Elvin Kabulay, Marife Talusig, Mabel Olivar, Regine Agustin, Larito kan Merly Olivar from Heidi Olivar. Shout out kada Dayan K. Rolyoda kan Jasmine Rivera. Berbano family ti Apari Cagayan kan anak ko ani Bricks
Reg Acevedo from JR Acevedo. Velasquez family ti Alalinaw Norte Nagilian La Union from Imelda Velasquez. Rumbawa ken Ambatali family, The Nazarene Angela ken Armel, Tatang Jelly from Melanie Rumbawa. Richard Antonio dita Kasibu Nueva Vizcaya ken pamilyak dita Tublay from Del Tondo. Ballesteros Milo Aguran ken Pascual family ken Jim Lawrence Marcos ti Cagayan. Pamilyak dita Pantay Fatima Vigan ni Mamang Bing Hernandez family dita Kulaw Claveria Cagayan from Maymay Hernandez. Ayla May Joan, Gian Alea Faye ken Joselito Galapon ti Jadi Nueva Vizcaya from Ana Delfin. Kastamat ang makablaawan da Nanay Orlinda dita Aloy ni Michelle, Jezaline ken Boy, Mark ken Gemma, Gina Wais iti Hong Kong, Manang Janet iti Saudi Arabia from Judith Avelia. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Jean. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin namang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. May saakmat anaayat amang tartarabay kadagiti uploads yo apadas ti biag. Dito'y ngamin lugar mi, daytoy a drama ti pagaayat mi adenggan, manipod pay idi maipatpatangatang paylaeng iti radyo. Iso akas taunay aragsak mi idi nasarakan mi ti YouTube channel yo, apakanggan mi manen iti daytoy a drama. Iled naklangan itinagan a Jean Manang, ngam dispensarem tadjakon inlanad pay ti address ko. Tapno agtalinaed ang maprotektarak dagiti masaknan, wenno dagiti karaman iti daytoy apadas ko. Mannalon dagiti dadakkel ko ket makitrab-trabaho kami laeng iti may sa abaknang a pamilya. Nasakit man nga aklunan manang, ngam talaga nga agdadata ti kinapudno, ano marigrigat ka, kaimo di ngam latan ti agbalin at agabo dagiti makuna nga addaan. Rugyak man manang ti agsalaysay, idi agtawanak paylaeng iti 10 ket 6. Lakay, umay ka pa aglinaw ang tanay, nakaro ti bara ti init. Wan, baka Ay, unay mo't abaranan. Isungarod ako na nga aglinong kapaylaeng. Madamdaman ton nga ituloy tati ububraan ta. Dirigat na, ang mga nagtudumanan inton matamdama. Sapay no makarugay, ibayakabak na iti kastaunay. Ay, sabali at talaga ti panawan itan. Wan nga rod nagsaya atan ti panawan na akit kitaem, gambigla nga agkuyem, sanan to ibayakabak. Naimbaglaangan ata apagbiit lang. Ang narigat ti mabasa, nang runa nun ay babad ka iti kainaran. Ay talaga, narigat ti agsakit ita apanawan. Nang runa nukas kada tayo amarikrigat. Nang ina ti maospital ita apanawan. Nalaagin na natakit din. Madamdamalaang addan ni Jane nga umay mamalon. Naidandaniman pangaldawan. Sige nga rod, urahin talaangan di anak ta. Nagadumot na itanaburasyon anatang tatang. Wan anak ko, papan kanto iti balay da Sir Armando, ta itad mo kadakwada da kititad dumaan natang. Ay na, sigurado ang maragsakan daman ng tatang. Sapay pag-aayat dati agsiday ti presko anatang. Naimbag nga rod ta adot ti bunga dagiti natang amulan ni Nanang Mao. Wan nga rod. Pasensya kayo na ta naglabaakmat ngamin iti kawasyo. Iso asa anak ka nakasurot kada kayo.
Natulungak ko man ni nanang anagburas kadagiti nateng. Saan abali, ta nasapa analpas ko dya inobrak. Iso natalungak ni nanang mo, anak. Sige nga rod tatang, siya kon ti mangisim pa kadagiti nateng. Taipan kon tunubigat ije balay da Sir Armando. Nay, apay ang nagsapa ka nagluto anak ko. Nariwot pa'y lang. Kaya rigan na katartaraok lang dagiti kawitan. Jakmat ngamin makaturog itayan nanang. Isabi mangon ako ngay may nagluto. Kan amo ka masapa kayo manan amapan ijay talon. Isa masapon nga agar mo sar kayo pa'y sakbaya pumanaw kayo kani tatang. Ay, sika talaga. Ay gayam, di mo lipatan dagita ipan mo anateng kada Sir Armando anak ko. Nanang, masapak mo tama panijayan da Sir Armando. Tapno makasurutak kada kayo iji talon. Isupay di maitulong ko. Anak ko. Ay, Oh, apay ang nagsanaay kayo nanang. Rumbang ko ba nga da kay ijay pagadalan imbes nga ijay talon. Awan tumot ngamin ti mabusbus para iti panagadal mo. Ay, unay kayon aya. Addan tulat ta ka di. Di yumot ngamin kayak nagtrabaho aki di ili. Isupay ko madya maitulong ko kada kayo. Ay na anak ko, ubing ka pa'y unay nagtrabaho. Narigatan, di si sa isla ang titawon mo. Adamot lata siguro mabalin ko asumrakan nanang. Saan pa'y? Ano sampay laang ti tumulong dito'y balay kan ijay talon. Apaman ang makaornong tayo, ituloy mo'n tumot laang ti panagadal mo, anak ko. Sigurado ang maragsakan man da Sir Armando no makita dadagito'y presko anatang anaburas ni nanang idikalman. Naimbaglangan, tauray na baknang da, simple dalat ta tao, agsida dalat ta itinatang. Aday ta, asidaga kon iti balay da. Ni, adon samot sa nga ili da. Tiyakmot mo day ta adda iti paraangan da. Naimbag na oras yo. Good morning, Matt. Adda ka di da Sir Armando? Ni Tito Armando? Kapampanaw da. Ada ginagara da di ili. Anya ti masapol mo? Uwan gayam, siyak ni Luke. Kaanak-anak ni Tito Armando. Taga Manila. Siyakmat ni Jean. Umay ko kumaitod dagito'y natang abinuras da nanang idikalman para kada Sir Armando. Kasta ka di. O sige, ibatim latan. Tay bagak to naggapo kada kayo. Uwan gayam. Di mo ko mapagarupan presko ak ha. Ngam kayat ko kumati makigayam kan ka, Jean. Awan pa ngamin amamok dito'y sipod simang putak manipod ija syudad. Day talagayam. Wana. Ngam, mga no nakababa inti makigayam itibak ng akas kada kayo. Ngamin, nakurapay kami laeng. Saan kami matabak na? Agpapada tayo laeng. Isong awan nga ro tirumbang nga pagbainam, Jean.
Apay di apa nangitulod ko kadagiti nateng para kada Sir Armando, naamamok ni Luke manang Emmy. Ti kaanakan ni Sir Armando at taga syudad ti Manila. Kadagiti kas kanyak ama ko na probinsya na manang, pasaray makangagak iti negatibo maipapan kadagiti taga syudad. Ngamdamo payla panagam-amumi ken ni Luke, amok analag-anon tiriknak ken kuana, nang runa ket madlaw met anasingpet. Saan akas kadagiti dadduma at taga syudad, ano mabalin, saan da kayat ti makilangan kada kami at taga-away, wenno kada kami anakurapay kunak manlaangan. Iti ababa sarita manang, nagbalin kami anasingad ken ni Luke, banag apakas daawan dagiti dadakkel ko. Jane, anak, nagkapuan nyo manan kanilog. Kanain mo ti pa nagpasyaryo adwa. Pagayat na ngamin ang sursuron dagiti talon da Sir Armando tatang. Kayat na akanayon ko akadwaan. Madlawan na singad kayo launa yun iti tunggal maysa. Saan ka di anak kababain, anak ka? Imbagak mat kan kuana daytan tatang. Saan ka no ati estado tayo iti biyag ti agbalin alapad iti panaggayami. Sa bagay, madlawan na saya at atao ni Lok. Nadayaw pa'y. Saan nakas kadagiti daduma nga anak tibak nang nga datang tangig da. Pakakitaan asaan nga amin abak nang kat kasta ti ugali da tatang. Apay, makigay makayamot kan kuana, numariknak asabali ti ugali na. Sa bagay, mas taawak man, Jane. Apay nga da dito'y probinsya ni Lok. Agtalinaid ka din ditaw. Agbakbakasyon ka no laong tatang. Dagiti nga min dadakkel na kat adada iji balasiw taaw. Maboring ka no nga da iji balayda, iso ang nagbakasyon. Agsublinto ka no iji Manila, inton mangrugin ti panagsasarrek ti klase. Kasta aya. Anay, saya atom nga rod ati makilangan kan kwa na anak ka. Saan nakas ka rin ang makigayam ti may sa abak nang itinakurapay akas kadatayaw. Dayta, kumpleto ti binalon ko a pangaldawan ta dito'y talon. Adda dagiti kinid daw mo asidaan. Wow! Sigurado ang mabsugak man nga rodan, Imbagman kakayat mo ti agsida itinatangkan ikan. Siyempre, nang runa nung sikat tinagluto. Sigurado ang naimas dayta. Ay, madamag ko man laang Luke. Apay dito'y pa'y probinsya ti kinayat mo a pagbakasyonan. Saan ka di amay mayat iji syudad? Basta, mas enjoyak dito'y. Kan may sa, naimbag nga rot dito'yak nga imay nagbakasyon. Tanam ang muka. Adagayam na pinta sa balasang dito'y away. Bulaan nakmanan. Talaga ada kayo at taga syudad. Jean, iduman ang kadakwada. Pudno ti ibagbagak. Kinapudno na. Damo pa ilapan nakikitakin ka. Nakayawan ako iti kinapintas mo. Isang harot ang nakigaya makadagos kan ka. Ha? Luke? Kat iti panaglabas ti aldaw. Jakon malapdan direknak. Agay hatakon kan ka, Jean. Anya? Pasensya kan, Jean. Ngam kayat ko lang nga ipagsa ti marikriknak para kan ka. Sapay la ko ma. Taadda ka imo dingak di tapusom.
time pagarop, agayat gayam kanyak ni Luke. Imposible ngamin nga agayat itikas kanyak at taga-probinsya, kan saan nga agad adal. Kasla tagtagainap da ito ang mapaspasamak. Kasla jak mamati. Ngam, pudno. Kat jak ilibak, adamot na isang sangayan ang marikriknak para kan ni Luke. Kat, iso ti damo nga inayat ko. Jen, Ay, itay pa yan nakapanimig ka di tatawa. Kasla nakaununag ti pampanunutam. ha? Ay, ada kayo matgayam di tananang. Wan, kat itay payakit kitaan ka dita. Kasla ka agar arapaap. Anyaya ti mapaspasamakken ka. Awan nanang, adala mapampanunot ko. Ay, itaman pa'y asaan kayo arimwar ken ni Lok. Imbagak ngamin nga ado ti aramidak ita dito'y balay nanang. Kanayonon namutan ti mapanagpasyar. Sapay ti kayat na, kanayon ako yugag sa di naman ti papanan na. Amangan no sa bali mo't daytan anak ko. Laglagi pam, ubing ka pa'y. Saan pa'y amabalin ti makinobyo-nobyo? Saan nanang? Talaga na singadla ang apagayam ko ni Luke. Nasayat mo tayo manugot ka nga kita taman ng Jin. Kunak no ginuran akon, gapoy timpodnokan ka. Apay ko maaguraan ka. Awan magdakas na timbagam san ka di. Malaksid no saan ana impuswan timbagam kanyak. Sinsira kitimpodnokan ka amarikrik-nak Jin. Amok day taluk. Ngam amom, kasla na rin katapat siya nga agayat kay tikas kanyak. Ato tinapipintas ababalasang iji Manila. Ah? Jak pa'y napadasan tinagayat Luke. Isa mabutengak. Amang ano paglulukwan naktulaang. Nang runa no dakan ton iji syudad. Saan Jin? Talagang ay ayatan ka. Sige. Aklo ti panagayat mo. Ngam saan tapay ko mga ipadpadlaw kadagiti naganak ko. Saan da kayat ama kinobyo ak iti daytoy ak kinaubing ko. Agyaman nak tayo ayatan nakmat gayam. Saan kan tong agbabawi ang nangaklon kanyak Jin? Ikarik day ta. Inaklon ko nga rod ti panagayat ni Luke manang Emmy nga uray adda pa nagdwadwa gaputa taga syudad ket nga rod ken adda ka baelanda iti biag. Inaklon ko ni Luke iti laksid asaan pay akayat dagiti dadakkel ko a makirelasyonak ta ubingak pay laeng. Nalabit akayat ko laeng a mapadasan ti makirelasyon kinunak iti bagik manang. Tati amok ididamo ket ang mga nukas kanyak kayat matlaeng ni Luke apadasan ti makirelasyon. Ngem iti panaglabas ti aldaw, imparik na namat kanyak tinalaos a panagayat na. Iso akas taunay aragsak ko kadagidi agundaway manang. Gaputan ni Luke ti umuna nga ayat ko. Sana pulos ang nakadlaw dananang kentatang ko. Gaputa ti amuda ket nasinged kami laeng nga aggayem. Naglabas pa'y nga rod, ti sumagmamano nga aldaw.
talaga tag-relax dito'y taltalon. Nang runa no kaduam tay ayatam. Pudno ti ko nam, Luke. Nagmayat ti view. Nang runa ti puloy ti angin. Sana kasi di Manila. Apuro asok ti masaysayop mo. Wan gayam. Kaano nga ti panagsublim iti syudad? Dandanin ti panagsasarak. Numabalin. Diyak pa'y kumakayat agawid. Kaya't ko pa'y tagtalinod dito'y. Ngam amom asaan amabalin, gapot agad adal ka. May kawak to lakit din ton awan kan ditoy. Di kagdanag. Kanayon tong awagan ka. Ken no ada oras ko. Umay kanto sarungkara na kanayon dito'y. Aguray ka, Jen. Sino ka di agiway-wayway itinwang iti dayja banda? Dayjay ka di. Nilari dayjay. Kaubingak matlaang. Kanayon na makitak tong galadata dito'y. Kasla nakagagagat launay. Pudno ti kunam. Kanayon nga da ditayan ti talon da. Nagtaarumatan? Ay na, nagaduti agpatpacharming kan kwa na. Ngam di na ikaskaso ida. Awan sapay, usum na makigayam. Nakaat-atap. Amang naawan mo ti type na kadakwada. Iso no pansin na kan kwa na. Siguro. Ngam, sayang ti kinataer na. Di mo pa'y gayam na maamo ni Larry anya. Umay ka, iyam-amu ka kan kwa na. Ha? Umay kan. Sa di naman ang tinagapuan yung agayam. Napan kami nagpalabas iti oras iti taltalon nanang. Amo yumot ni Luke, pagayat na ti mapan ijay, tapresko kano ti angin. Kasano, katawan mo ti kasta abuya iji syudad. Isumot ti kunana nanang. Kanwan gayam, inyam amok kan kuana ni Larry. Talaga na laing amakigayam ni Luke. Iti panagin inistoryada itay, kaslakit din nabayagdan nga agamam mo. Ay nasayaat mo't no kasta. Dahita ti problema ni Mari Iseng, takasla kano di na ammo ti makigayam ni Larry. Nakaat-atap kano iti tao. Mayat mo ti jar na itay niyam amok ni Luke nanang. Kaslapay kit din isuda tinabayagan nga agamam mo. Nalipatan da pay kit din nga daak itay, gapo iti panagin inistoryada. Kasta aya. Ay kat nasayaat mo't no nakasapol mo't laangan ni Larry iti gayam na. Tapno saan da ako naan asuplado a tao. Mano nga aldawan asan ang nagpakpakita kanyak ni Luke. At da nga ta importante nga aramidon na iti ayanda Sir Armando. Nakababain mo't ngamin no siyak ti mapan ijay. Amangan no da makunada kanyak. Mailiwak pa iket din ka ni Luke. Sigod mo't asaan alumabas ti may nga aldaw asaan ngagpakita kanyak. Anya nga tan tinapasama kiti dadya tao. Madanaga nakpaikit din. Apay asaan nga pakpakita kanyak. Mano nga aldawan nga adakalatan dito'y balay, Jane? Apay, saan ka na sumursurot ka nilok agayim mo? Ururayat nga rod nga umay naksukunan tatang. Ngam saan mo't nga umay. Amangan ko nak no da napatag nga aramida na iti ayanda Sir Armando. Anya? Kasano nga da ijay kat kanayon mo't amakita kakadwa na ni Larry iti ayan ti talon da?
Pasaray ijay paikit din amang mga niti pangal daw. Anya? Kadwana ni Larry, kunayo tatang? Katuan bait. Kunak ano di mula ang kayat tirumwar. Iso adwada lang ang makitkitak nga agkuykuyog. Kat sigun iti napaliiw kaw, talaga nasingad damatan iti tunggal maysa. Kasla kada kayo matla adwa kan niluka. Kasta aya tatang? Ni, diyak amo nga kuykuyog dagayam ka ni Larry. Ay na, no manu nga aldaw ti panagtalinaad mo dito balay, Jane. Isuumot lang ti bilang ti aldaw apan nakakita kadakwada adwa nga agkuykuyaw. Mga no, adamat importante nga aramidan da tatang. Sana bale, mga no umay tumatlaang dito'y balay ni Luke. Look, manong aldaw adi ka nagpakpakita kanyak. Ada ka di problema ta? Awan, Jean. Anya ko matiparikot ta. Adala napatag nga inaramid ko. Iso ajak na kaumumay dito balayo. Ada na patag nga inaramid mo? Wano? Inaramid yo ka ni Larry. Ha? Look, kanayon ang makita na kayo ni Tatang. Manungal daw ang nakita na ka ni Tatang akadwam ni Larry. Ngam siya, dinakpay umay bisitaan dito'y balay. Jean? Apay, kayat mo ka din akad-kadwa ni Larry ngam siya anobyam? No kaano anaadaan tayo ti relasyon? Kasla ko may kayakay kamutan kanyak. Saan apod na dayta, Jean? Di ka makapaglibak, Luke. Marikrik nakakasla nagbaliw kan kanyak. 5 miisan ti panakilangan mo kanyak. Ha? Anya ti makagapo. Jean? Ada ka di rumbang amaamwak, Luke. Ada ka di kayat mo nga ibaga kanyak. I'm sorry, Jean. Pakawanan nak. Pakawanan ka? Apay? Nagbasolakan ka. Amok maklaat kay ti ipudnukan ka. Sapay la kumata dinak to kagora. Luke? Kinapudno na. Iso ang nagbakasyonak dito'y probinsya. Tada kayat ka panagnakan iti bagik. Iti kinataok. Kayat ko nga itarayan ti kinapudno. Ngem urayan niya ti aramidak. Talaga aruming baulat ta ti pudno. Asyak. Ti pudno ang marikriknak. Kunak mo iti pa nakirelasyon ko kan kakat mabaliwak ti kinataok ngem nagbiddotak kayam. Anya ti kayat mo asawan, Luke? Nga mamati ka man wano saan, Jean. Talaga nga inayat ka. Impatag ka. Luke? I'm sorry, Jean. I'm gay. Anya? Bakla ka, Luke? When, Jean, ngam amo ti Diyos sa kayat ko abaliwan ti marikriknak. Ngam na paayak. Ni Larry di. When, Jean, Jack ilibakan ka. Ipatpatag ko ni Larry. Agpinpinatag kami. Day tatidak ka pa kariribukan, mita. No kasano nga ipodno mi ti amin kan ka. No kasta. Inaramat na klaang, Luke. Sana pud no nga inayat nak.
naramat nagtap na makaluban ti pudno kinataom. I'm so sorry, Jean. Napatag ka kanya. Mamati ka kuma. Panang ipataglagayan para iti may sa agayam ti marikriknak para kan ka. Sapay ko mata mapakawanak, Jean. I'm really sorry. Tsakla impagarop nga dagayam relasyon nyo kanilok, Jane. Pakawanan dak tatang. Ay ayatak ni Luke. Pakawanan dak no nagilimod kada kayo. Anak ko, Nagsakit na ito na amuag. Diyakin pagarap nga inaramat naklaang ni Luke. Tapno makaluban ti pudno kinatao na. Jane, anak. Nasa isaya at kitdea, tanaamuam ita, tanasapapay, anak ko. Kaya tasawunday ta. Talagang awan ti intensyon ni Lok amang loko kan ka. Mamati ak nga inayat na kamot, anak ko. Iso na laeng, taat adda ariming baw, tipod no akatatao na. Nagsakit tatang. Nangrunag at mariknak nga'y ayat aklata ni Luke. Oray na amuak tipod na kinatao na. Nga maamu ka sana na mabalin nga ituloy ti relasyon mi. Amo ka sa baling itanti kayat na. Jane, anak. Nasken nga aklunam ti kinapudno. Di ka pa ibalod iti day taarik na para kan nilok. Mamakawan ka. Iti kasta, lumag-an ti sakit ang marikrik nam ita. Ubing ka pa'y anak ko. Mamati ak adumtang tuti na ikari akagasat mo. Panunutam laeng ngayon, may saan na pinta sa tagtagay na tinagbalin wano tinapasamak kada kayo kanilaw. Agkararag ka iti Diyos, tapno tulungan na ka ang mga barwanan, anak ko. Nagsakit day di anaamuak man ng Emmy. Jack ni namnama ang mapaayak iti umuna unay nga ayat ko. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw, nadamag ko laangan ang nagsubligaya man ni Luke ijay syudad. Kat manipod idin, awanan ti komunikasyon mi adwa. Maipapanmat ka ni Larry, Jack pulos na ikan iti kired tapno kasaritak. Gaputa jak kayaten ti masakitan pay. Aging gaita, jak payla nakalipat manang Emmy. Kat kararag ko asapay kuma, tanaragsakan ni Luke. Tanasarakan nan tipudno, akin na siya sino na. Daytoy tipadas ko manang. To'y pagayam mo, Jean.
Pagayam ko ajin, maladingi tanak mo't iti napasamak iti ayan ayat yo kaniluk. Nupay kasta, dayawak mo't. Gaputas si tuturad anangaklun kan ka iti pudno a kinatao na. Ag-move on kan pagayam ko, nang runa ket ubing kapaymat. Kan mamati ak adumtang tumatlaang ti panawan, amaam-amom ti lalaki nga agbalin akatakunaynay mo iti biyag. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biyag. Tintun mapunas dito'y lagi dagiti nagla